Johnny Soboza, who is the chairman of the managing committee for the Swazi Bank Cup, speaking during the key presentation for the under-20 finalists in the Swazi Bank Cup, which are Manzini Sundowns and Royal Leopards, said they appreciate the good conduct displayed by the two teams during the tournament. Emaklabhu asiwabonge ngendlela liphethe ngayo kwanyalo. Singathi ukuthi ngelisonto takwendekani, kepha kwanyalo siyawabonga emaklabhu ngendlela bekatiphethe ngawo, both ema-under 20 nalama senior teams. Siyacela ke lokuthi sichubeke ngekubambisana, ngoba kuba mnandzi lokuthi sidlale imidlalo lapha ekhatsi egroundini, sithole ema-results, ngoba sifake emandla ethu. Representatives of the finalists also revealed that their teams are ready for the finals and they will go all out during their encounter. Sibonge MD imidlalo lekhona, imidlalo yebantwana ema under 20. Asikake sifike kuma finals alenzebe. Sifikile ke lonyaka. Tinyembeti tami batawutigeza labantwana ngelisonto. Mphathi walama walelicembu ufuna lenkomishi le, ayikake seyide ehhovisini lakhe, uyayifuna ke. Ngasho ngathi i-first edition yawinwa iManzini Sundowns. This is the last edition according to my records, and ke ku-last edition vele after kabe seyiyahamba ibela kuManzini Sundowns. The game will be played on Sunday at Somhlolo National Stadium, and it will be a pre-match before the finals of the Premier League sides being Matsapha United and Young Buffaloes. Reporting for Swazi TV News, I'm Solisani Mabuza at Partizan Msibi in Mbabane.